Республикӑра грипа тата шӑнса пӑсӑлнине хирӗҫ вакцинаци тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Сывлӑха тӗрлӗ майпа ҫирӗплетме пулать. Чи малтанах больницӑсенче. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем ӗҫ коллективӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӗ тата куҫса ҫӳрекен пунктсемпе усӑ курма пулать. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницинчи специалистсем вӑл е ку микрорайона ҫитсе ҫынсене прививка тӑваҫҫӗ. Урапа ҫинчи ҫакӑн пек лаборатори Кадыков урамӗнчи 28-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче чарӑнчӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗ чи пысӑкки. Клиника больницине кӑна 130 пин ҫын сипленме ҫӳрет. Куҫса ҫӳрекен пункт ҫурт умне килессине хула ҫыннисем маларах пӗлнӗ. Тухтӑрсем хӑйсене йышӑнасса вӗсем черете тӑрсах кӗтрӗҫ. Малтан больницӑ кунта ҫӳренӗ поликлиникӑна. Пӗлтӗр кунта ячӗ ялар, гасилна. Ну, гай гасилна ялар. Терапевт направление парать, да кайнӑ. Унашкал мобильлӗ ҫӳрени лайӑх-и? Кунта ҫӳрени лайӑх ӗнтӗ. Килтен тухтӑр сразу кунта уже. Таҫта кайса ҫаплана ҫӳремелле мар. Прививка сови грипп вакцинӑпа тӑваҫҫӗ. Ку вӑл паянхи кун чылайӑшне тивӗҫтерекен эмел. Ҫынсене документсӑр та йышӑнма пултараҫҫӗ. Кирлӗ информацие компьютер базинче тупаҫҫӗ. Прививка тӑвиччен пациентӑн сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне виҫеҫҫӗ. Ҫынсем ҫакна хӑйсен ирӗкӗпе тунине алӑ пусса ҫирӗплетеҫҫӗ. Прививка тума тӑрӑшмалла. Ҫакӑ вӑл йӗпе, ҫумӑрлӑ, кӗркуннехи сапайлӑ ҫанталӑкра, хӗллехи сивӗ кунсенче грипп чирӗнчен, чирӗпе аптӑрассинчен хӳтӗлет. Гриппа йывӑр чирлесе ӳкесси те час-часах. Анчах прививка тутарнӑ ҫын хӑвӑрт тата ҫӑмӑл сывалать, чир шала каймасть. Мобильлӗ пункт пурне те тивӗҫтерчӗ. Ҫулланнисем те, ҫамрӑксем те хӑйсен сывлӑхне усӑ тунине палӑртрӗҫ. Пурӗ 113 ҫын грипран ҫавнашкал майпа хӳтӗленме кӑмӑл турӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут прививка тӑватӑп. Унччен хамӑн сывлӑш ҫине шаннӑ. Халӗ? Халӗ, ну, мӗнле калас, уже ҫулсем иртеҫ, сыхланмалла. Вируссем кашни ҫул улшӑнса пыраҫ. Тухтӑрсем шантарнӑ тӑрӑх вакцинаци чиртен упранмалли чи витӗмлӗ мел. Организма ятарласа прививка тума хатӗрлеме кирлӗ мар. Икӗ эрне маларах шӑнса пӑсӑлассан асӑрханмалла кӑна. Куҫса ҫӳрекен пунктсем малашне те ӗҫлӗҫ. Вӗсен графикӗпе пӗрремӗш клиника больницин сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.